Эти кадры сняты сотрудниками Минприроды Ингушетии, которые на тот момент выехали проверить, на каком этапе ликвидация свалки в Малгобеке, которая разрослась вблизи стекольного завода. Отходы не только не убрали, но и подбрасывают новые, и это на глазах у сотрудников Минприроды. К нашему приезду водитель КамАЗа, выбросив отходы, уже уехал. Экологи, зафиксировав госномерной знак машины, вызвали на место правоохранителей. Вообще вся история предстаёт абсурдной и возмутительной. На месте свалки огромная яма. Здесь кем-то добывается глина, а углубление благополучно заполняется отходами уже другим лицом, управляющим вот этим трактором. Тхо хьакхаьчача укхаза КамАЗ Ӏайоацаш латт. Из КамАЗаш хьаухаш, укхаза мусор Ӏайоацаш, укхаза топпар Ӏочукхухьаш. Даггара дӀа ма гӀо яхаш, дӀаяхар из КамАЗ. Е бытовой, е мусор Ӏокхийсар, малув хац сона, е администраци, или экосистема, е малагӀа организаци хац сона. Къувса йиш йолаш яцар. Валлахӏи, хила йиш йолаш хӀама дацар. Вай хьог хьалха даь кадр укхаза. Цхьа ши бутт хьалха дагадоа. Шаьра моттиг яр ер. Ер хила йиш йоацаш дола хӀама да ер. Дага мел дийхача баккха йиш йолаш бацар. Е мусор строительный площадкера хьаенай. Из мусор. Да. ХӀанз из образец проба укх чу хьаийца, цу строительный площадкера образец проба хьаийцача вай. Свести де хьожаргда вай цу, из бац. Но цига Ӏочукхухьаб из, ховш да из. Но е мусор хьакхихьа моттиг строительный площадка цаӀ я из. Еррига цаӀ я из. Около двух месяцев назад мы также выезжали в Малгобек вместе с сотрудниками Минприроды. И тогда последними были выявлены 11 несанкционированных свалок в Малгобеке и на окраинах города. Тогда надзорный орган зафиксировал нарушения на видео, фото, материалах и, приложив координаты расположения свалок, направил материал в прокуратуру республики и призвал местных властей привести в порядок территории. Укх территори тӀа администраци города болх бора, администраци города болх бора, хила йиш йолаш хӀама дацар. Хьог хьалха вай хинначул тӀехьагӀа ер дӀа ца яьккхар, ер укхаза хьахилтар, ер цхьа нарушени хьа укхаза хьаяр, вообще безответственность яр. Вас цу хана табличка оттае еза аьннадар вай, хотя бы, свалка запрещена. Табличка оттае аьннадар, никъ дӀакъовла аьннадар, мусор дӀаяккха аьннадар, сипсо полигон дӀахьо аьннадар, ший мел дола хӀама дӀа аьннадар вай. Болх беш да тхо ма йоахарий цар цу хана. Мича цу хана денз хӀама хувцаденна санна хетар вай? Цхьа хӀама хувцаденна дац. Толхадаьд, цхьа хӀама хувцаденна дац. Аьнна дале, вӀашта дале, строительный организаци привлечь ергья оаха, администрацен гӀо тохаргда, Дала аьнна дале. Тхоай да могаш дола хӀама, тхоай 100% тхоай функци выполнить дергда оаха. А прибывшие на место сотрудники администрации вообще не в курсе ни о какой незаконной добыче глины и о том, что отходы просто-напросто сваливают в яму. Сона хӀанз мара яйна яц ер, бакъдар аьлча. Я вот первый раз слышу и вижу это. На тот момент тот самый тракторист, который, по заверению сотрудников Минприроды, заполнял яму отходами, уже беседовал с правоохранителями. Подключились и представители муниципалитета. Сошта нанетта баха яхаш ца гошта. Лаьтта дий, и площадка еррига хьачакха, вырван из лаьтта, мет хьачакха вар из. А вот нувхаш яхараш, тхона отношени йолаш, мишта хьачу бийсан хьавоагӀаш тайпа, ами секхаш нах, пакеташ хӀамаш. Мужчина зарабатывает на хлеб, работая со спецтехникой по найму. Ответственность больше лежит на тех, кто нанял его ликвидировать свалку таким образом. А нанять вар малув? Вай администраци города саг ва-кх цу нанять вар. Болхло. ХӀанз администраци саг ва вайна, цу укх хац йоах шийна, хӀанз оаха аьнна дац йоах цу хӀамах. Ну, администраци кхы болх сона первый раз гу. Вот я даже участник, ну, понятно, понятно. В появлении несанкционированных свалок в городе местные власти винят «Экосистему», бывшего регионального оператора по вывозу мусора. Между тем, с одной стороны, даже понимают нарушителей. Свалки-то в городе нет, куда везти мусор? А вообще, зачем что-то изобретать, если всё уже придумано? В настоящий момент вывозом отходов занимается компания «Чистый мир». Почему бы не заключить договор с новым региональным оператором? На место прибыли и местные жители, возмущённые фактом равнодушного отношения к окружающей среде. ФуннагӀа дар, е хӀама харцахьа долга ховш ва са, хьалха латташ дола хӀама. Укхаза со волча дезал бахам безий укхаза. Шо ма во дезал ба, со а ва, наьха а ба. Однозначно, е «Экосистема» вий хац, е «Чистый мир» вий хац, мэр города вий хац ер хьаухар. МоллагӀа вале представитель, ер ловш, о бехк бала бола саг ма хила веза. Вот ещё не договор тӀаккха, «Чистый мир», цхьанне ца иш. Аш дӀа мишта кхоа мусор? Ца ми дери, хьаш кӀира шозза дӀа а хьош. Машина хьана а тӀа, цар мишта кхоа сона хац. Вот, хьажал, хьа баьхке, дӀа ма хьой цар. Ну, хьожа обязательно 400 рублей бетта, оаха дӀа а луш, ши договор йолаш са организаци малагӀа я хац. Адам Мережков, Акрамат Досхоев, Магас 24.